siedząca. To jest rodzaj portretu poetyckiego. Wiatr marszczy powierzchnię stawu, jak skórę zbyt wiotką. Słabi kochają wodę, szukają w niej podobieństwa. Zawinięta w plet, choć jesień jeszcze łagodna, nie próbuje nawet udawać, że czyta. Książki odpłynęły od niej jak ta niesiona wiatrem na staw plastikowa torba udająca łabędzia. Siedzi zwrócona twarzą do wody. Jest także takie szczęście, że zza krat szpitalnych powraca się znów w ramiona świata. Siedzi zwrócona twarzą do wody. Jej zielona suknia przypomina mętnym wzorem kolor stawu. Na głowie jasny tulipan kapelusza, którego rondo zwisa nad czołem zwiędłe i jakby zniechęcone. Rozkłada ręce, kontempluje swoje palce, po czym prędko chowa je za siebie. Ogromne łopiany na brzegu są jak latający dywan zatrzymany nisko nad ziemią. Teraz słońce ukwieciło na chwilę pstrą bielą, bezbraną kwaterę stawu, wierzby zalśniły.